Yine bir sniperci. Evet. Yine ormanlardayız. Dağlardayız. Dağlarda ne ormanı? Ne yapıyoruz burada bugün? Düşman Domuz avı. avlıyoruz. Düşman domuzlar. Domuzu gösterelim mi? Evet Hadi bakalım bakalım. şöyle. Havalıyla. Domuz vuruyoruz arkadaşlar. Bak. Vurdum. Ortasından geçti. Vallahi Gerçekten vurdum. Ortasından geçti. Evet. Evet, Ama devrilmedi. Ortadan Hadi geçti. talim yapıyoruz. Dağlara yerleşmeye karar Geldi verdik. geçti. Evet. Değil mi? Kurt murt olur avlarız. Ayıları avlarız. Evet Şeyler havalıydı. yaparız. Tamam. Görüşmek üzere.